Benvindu mai programa Mundu ho Tetun. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú primeira notísia. Autoridade lokál Méxiku kaptura líder grupu droga. Héctor Elias Flores Aceves, ne'ebé koñesidu hanesan El Quince, provavelmente sai hanesan líder prinsipál ida husi kartel Sinaloa iha Cancún, hetan kapturasaun husi autoridade mexikana sira iha Sinaloa, no lori ona ba iha Quintana Roo hodi hatama ba prizaun. Iha fulan Abríl, Prokuradór Quintana Roo fó sai ona mandatu kapturasaun no rekompensa ba ema tokon ida hasoru nia. Autoridade estadu sira akuza Quince husi ezekusaun oioin ne'ebé foin lalais iha fulan Abríl halo kazu omisídiu ba ema na'in-haat iha Hotel Cancún nia kotuk. Operasaun husi membru navál no Guarda Nasionál sira halo ona kapturasaun ba arguidu nia líder refere. Moradór sira obrigadu hela iha liur hafoin sira-nia uma hetan estragus kauza husi atake aéreu Israel nian. Moradór sira ne'ebé halai husi sira-nia uma iha Gaza, fila fali hodi hamoos sira-nia uma ne'ebé hetan estragus husi atake aéreu Israel nian. Movimentu Jihad Islámiku Palestinu no Israel halo ona akordu hapara kilat ne'ebé ema Ejitu halo hodi hapara konflitu ne'ebé nakonu ho ran. Iha sesta kalan oras lokál, Israel lansa tan misil rua hodi harahun rezidénsia ida ho andár lima, ne'ebé antes ne'e ema besik 60 hela ba. Agora ami labele halo buat ida, ami la iha dalan seluk, anaunsér toba iha dalan, ami-nia sasán hotu hetan estragus, ha'u preokupa tebes ho ha'u-nia oan sira no membru família sira seluk. Korrespondente ida husi CMG sai testemuña no halo filmajen bainhira atake aéreu husi Israel ba área súl faixa de Gaza nian, iha sábadu ne'e hodi harahun prédiu rezidensiál ida ho andár haat. نحن الآن على أنقاض أحد Agora ami iha uma ne'ebé rahun ona, tanba jet ema Israel ida foin estraga. Agora ami halo dokumentu kompletu kona-ba prosesu militár Israel nian atu destruisaun iha uma ne'e. من هذا المنزل. Uma sira-ne'e tetuk hotu, maibé felizmente moradór sira evakua ona. Hafoin atake aéreu refere, ema balu ne'ebé fila fali ba uma ne'ebé hetan estragus, hodi buka sira-nia sasán ne'ebé mak bele salva. Imajen husi drone hatudu destruisaun iha Gaza hafoin violénsia semana ida. Imajen husi drone hatudu kona-ba destruisaun boot iha Gaza domingu ne'e, iha oras balu de'it hafoin anunsia kona-ba suspensaun temporária ida entre grupu Israel no grupu Palestina sira. Ema sivíl balun halai sai husi sira-nia uma antes ne'e, no fila fali mai hodi buka fali sira-nia sasán ne'ebé hetan estragus. Eskavatór no traballadór sira komesa arruma fila fali sasán ne'ebé hetan estragus, kauza husi violénsia refere. Interrupsaun entre Israel no milísia Islamic Jihad Group ofisialmente tama iha vigór ho akordu Ejitu nian, ida ne'ebé hato'o ona nia objetivu atu hakotu epizódiu dahuluk husi konflitu, ne'ebé hahú kedas husi funu loron 10 iha tinan 2021. Primeiru-Ministru Kanadá vizita Ezérsitu Kanadá ne'ebé kombate inséndiu iha Alberta. Hey, relax, please, everyone. Grab a seat. While priority 12 and 13 were actually Primeiru-Ministru Kanadá Justin Trudeau ba Edmonton, Alberta, atu hasoru soldadu Kanadá sira luta hasoru inséndiu florestál ne'ebé sai aat liu hodi obriga tenke halo evakuasaun liuliu produsaun prinsipál sira, hanesan minerais no gás iha semana ne'e. And the big map is just a standard map. Inséndiu florestál liu 100 akontese iha fulan Maiu nia laran, hodi halo ema liu 30.000 sai husi sira-nia uma, enkuantu produsaun minerais no gás taka pelumenus tonelada 319.000, ekivalente minerais kada loron 3,7% husi produsaun nasionál. Ofisiál iha Alberta hateten, rai manas no bailoron kontinua sei fó kauza ba inséndiu florestál, no rezidente sira kontinua evakua. Tuir governu husi Alberta, Ezérsitu Kanadá ajuda kombate ona inséndiu, no esforsu atu halo rekuperasaun iha provínsia dezde iha kinta-feira, no hein katak forsa sira sei mai ajuda tan iha loron tuirmai. Tuir relatóriu ONU, pelumenus ema 600 resin mate kauza husi konflitu iha Sudaun. Relatóriu husi Eskritóriu Nasoins Unidas ba Koordenasaun Asuntu Umanitáriu ne'e relata pelumenus ema 600 resin mate kauza husi konfrontu entre Ezérsitu Sudaun no Forsa Apoiu Rápidu. Pesoál husi eskritóriu hateten, konfrontu entre Forsa Armada Sudaun no Forsa Apoiu Rápidu kontinua to'o loron 30 ona, liuliu iha arredór Khartoum, hodi hamate ema 600 resin no hakanek ema liu 5000. Tuir relatóriu ne'e, ema liu 900.000 desloka ona husi konflitu dezde loron 15 fulan Abríl, inklui desloka iha parte anteriór. No ema 200.000 desloka ona ba nasaun viziñu sira. Dezde konfrontu ne'e hahú iha meadu fulan Abríl, rezidente sira iha kapitál Sudaun, Khartoum, sofre maka'as ba ai-han, tanba fábrika atus ba atus hetan estragus totál. Nasoins Unidas halo ona estimasaun katak, pelumenus sidadaun Sudaun millaun 15.8 sei presiza ajuda umanitária iha tinan 2023. Iha loron 11 fulan Maiu, parte relevante husi Sudaun asina ona akordu iha sidade portuária saudita de Jeddah, ba deklarasaun kompromisu atu proteje sidadaun sivíl Sudaun, atu fasilita hodi entrega ajuda umanitária emerjénsia, no fó garante ba sidadaun sivíl deslokadu sira. Siklone ne'ebé akontese iha Myanmar obriga sidadaun atus ba atus tenke desloka ba fatin seguru. Sidadaun atus ba atus iha Bangladesh no Myanmar obrigadu tenke evakua ba fatin seguru, kauza husi siklone ne'ebé akontese hodi rezulta uma barak hetan estragus. Siklone Mocha ne'ebé halo anin boot to'o kilómetru 210, provoka laloran to'o metru 4, hodi afeta ema liu millaun 2, diretamente ba sira-nia dalan, maioria sira-ne'e husi estadu Rakhine no Xina iha Myanmar. Sentru satélite husi Nasoins Unidas fó avizu ona katak, sei iha ema barak mak sofre ba fenómenu natureza refere, karik siklone refere akontese iha arredór Baía Bengala. Média Myanmar hatudu vídeo sira kona-ba feto no labarik sira evakua ba eskola ida, enkuantu grupu labarik no idozu sira Rohingya koloka ona ba abrigu temporáriu seluk. Reprezentante ONU no servisu umanitáriu hateten, pelumenus ema 100.000 ne'ebé kiak iha estadu Rakhine, Myanmar, muda ona ba fatin seguru dezde dezastre naturais akontese. Servisu umanitáriu ka OCHA hateten, maizumenus ema millaun 6 mak hetan ona asisténsia umanitária, no ema tokon 1,2 mak desloka ona iha Rakhine no parte norte-oeste. Fransa prontu fó apoiu treinamentu pilotu ba Ukránia hodi halo kontra-ofensiva. Primeiru-Ministru Britana konkorda kooperasaun ho Uniaun Europeia kona-ba problema migrasaun. Primeiru-Ministru Britániku Rishi Sunak hateten, Britana no Uniaun Europeia konkorda ona atu hametin kooperasaun kona-ba migrasaun, hanesan akordu servisu foun ida entre Ajénsia Británika no Ajénsia Europeia iha guarda fronteira no área marítima sira. One of my five priorities for the country. Buat lima ha'u-nia prioridade ba nasaun ne'e maka para ró sira. Ami halo buat ne'ebé ami-nia kapasidade atu halo ne'e. Ida-ne'e kona-ba servisu ho nasaun sira seluk. Tanba ne'e mak ha'u iha Islándia. Maibé mós kona-ba aprova ami-nia lei foun sira iha Parlamentu, ami-nia projetu ba hapara ró sira. Maibé ha'u labele deziste to'o ami hapara ró sira, ho nune'e mak ha'u iha ne'e. And that's why I'm here. Hafoin hasoru malu ho Prezidente Komisaun Europeia Ursula von der Leyen iha simeira Konsellu Europeia nian iha Islándia, Iha komunikadu hateten, Reinu Unidu no Uniaun Europeia daudaun ne'e diskute detalle ona ho operasionalizasaun ba akordu servisu foun nian. Hodi ko'alia iha sorumutu refere, Sunak hateten migrasaun ilegál liuhusi Kanál Inglés nu'udar prioridade boot ida husi nia governu, no nia sei bolu atensaun ba lei Stop the Boats ka hapara ró iha Parlamentu. Eis-prezidente Brazíl, Jair Bolsonaro, fó sasin ba akuzasaun falsu kona-ba vasinasaun COVID-19. Eis-prezidente Brazíl, Jair Bolsonaro, to'o iha sede Polísia Federál hodi fó sasin kona-ba investigasaun ba nia akuzasaun falsu kona-ba rejistu vasinasaun COVID-19 nian. Deklarasaun ida husi eis-prezidente haree husi Reuters hatudu, Bolsonaro deklara ona la husu atu hatama dadus falsu husi vasinasaun hasoru COVID-19 iha Conecta SUS, no la hatene katak dadus falsu ho nia naran tama ona iha sistema. Eis-prezidente ne'e hateten mós katak nia la hatene kona-ba eskema ne'e, no la iha intensaun atu halo ida-ne'e. Iha inísiu fulan Maiu, polísia brazileiru hale'u eis-prezidente Jair Bolsonaro nia uma, kaptura ona nia asesór sira ne'ebé nia fiar, no prende nia telefone hanesan parte ida husi investigasaun kona-ba nia rejistu ba vasinasaun COVID-19 nian. Bolsonaro hatutan nia nunka simu vasina COVID, no nia nega papél ruma iha falsifikasaun dokumentu. Maizumenus ema na'in-neen mate iha otél Nova Zelándia kauza husi inséndiu. Inséndiu ne'ebé akontese iha otél iha Wellington, Nova Zelándia, rezulta ema na'in-neen mate no ofisiál sira fó avizu katak númeru ne'e bele sa'e. Primeiru-Ministru Chris Hipkins hateten iha programa televizaun matinál AM katak ema na'in-neen mate, maibé polísia hateten númeru mate nian labele sa'e liu 10. Nia dehan seidauk iha informasaun foun ruma kona-ba otél ho kuartu 90 resin, espera katak bele seguru hodi tama ba laran, no mós sei iha risku bainhira uma kakuluk ne'e monu. To'o agora sira halo estimasaun katak iha ema 50 resin mak evakua ona. Polísia sira informa, sira seidauk hatene kauza husi inséndiu ne'e. Inséndiu ne'e mós iha andár dahuluk Loafer Lodge, iha bairru Wellington, iha Tersa kalan semana ne'e. Autoridade sira hetan tan mate isin 10 liga ho kultu apokaliptu iha Kénia. Autoridade sira hateten iha Tersa ne'e katak hetan tan ona mate isin 10 iha ai-laran Shakahola, iha ne'ebé antes ne'e hetan ona vítima sira seluk liu 200 husi kultu apokaliptu. Komisáriu Rejionál Kosta Rhoda Onyancha hateten, mane na'in-tolu seluk ne'ebé iha kondisaun grave, hetan salvasaun lori ba Ospitál Subkondadu Malindi, no sira mós kaer ona ema na'in-haat ne'ebé deskonfia iha ligasaun ho kultu juízu refere. The search and rescue team managed. Ekipa buska no resgate konsege salva ona ema na'in-tolu. Sira na'in-tolu ne'e ho seksu mane, infelizmente sira ho kondisaun grave. No lori ona ba iha Ospitál Subkondadu Malindi. Ami kaer mós ema na'in-haat seluk ho seksu mane, agora iha ona prizaun, agora ekipa investigadór halo hela investigasaun. Ekipa buska konsege hetan tan mate isin na'in 10 ohin. The forensic team has managed to exhume 10 bodies today. Ema atus ba atus kontinua lakon, no autoridade sira kontinua buka mate isin no sobrevivente sira seluk iha ai-laran parte sudeste Kénia. Ekonomia Japaun nian sa'e maka'as husi gastus pós-COVID. Dadus husi Estadu nian hatudu, ekonomia Japaun nian sa'e 1,6% tinan-tinan iha trimestre Janeiru to'o Marsu, kompara ho trimestre uluk hanesan konsumu privadu ne'ebé forte, no aumentu iha despeza kapitál nian. Iha dadus ne'e mós hatudu, figura Produtu Internu Brutu dahuluk ne'e boot liu, kompara ho estimasaun média ekonomista ba kresimentu anuál 0,7%, espansaun ne'ebé redús ba 0,4% kada trimestre. Konsumu doméstiku privadu ne'ebé kompostu husi metade ekonomia sa'e 0,6% kada trimestre iha Janeiru to'o Marsu, no gastu kapitál nu'udar motór xave ba kresimentu sa'e ba 0,9, kompara ho ekonomista sira-nia estimasaun ba redusaun nian. Esportasaun líkida ka esportasaun esterna redús tiha pursentu 0,3 husi lukru trimestre primeiru, ne'ebé liuhusi kontribuisaun pozitivu husi doméstika ho pursentu 0,7. Primeiru-Ministru Kanadá Justin Trudeau to'o iha Koreia Súl hodi hametin kooperasaun ho nasaun refere. Primeiru-Ministru Kanadá Justin Trudeau to'o iha Koreia Súl iha tersa semana ne'e hodi hasoru malu ho Prezidente Yoon Suk Yeol, hodi aumenta kooperasaun entre nasaun rua, hametin kooperasaun seguransa no importánsia minerál ne'ebé uza iha bateria. Ofisiál sira husi Koreia Súl hateten, tuir ajenda ba sorumutu ne'e hala'o iha loron 17 fulan Maiu, no han kalan ofisiál hamutuk entre Yoon no Trudeau. Yoon no Trudeau sei asina akordu ida kona-ba kadeia prinsipál ba fornesimentu minerál nian, konversaun enerjia ne'ebé moos no kooperasaun seguransa enerjia nian. Peru rekupera rikusoin kultura nasionál hamutuk 35 husi Estadus Unidus. Ministériu Negósiu Estranjeiru Peru hateten, iha tersa semana ne'e, téstil antigu, kabesa enkollida, no grupu funeráriu sira sai hanesan sasán kulturál hamutuk 36, ne'ebé Peru rekupera husi nasaun sira Estadus Unidus nian. Téstil antigu hamutuk 28, pintura tolu husi viseregal, kabesa múmia ida, pakote funeráriu Nazca ida, no kabesa enkollida Ayshuar, sai hanesan sasán kultura rekuperadu husi Estadus Unidus. For the United States, for our Ba Estadus Unidus, Departamentu Estadu no Embaixada iha Peru, importante tebes ba ita atu bele servisu hamutuk ho autoridade sira iha Peru, hodi proteje no prezerva patrimóniu kulturál sira. Ami iha ona akordu bilaterál ida entre ami-nia nasaun sira ba tinan 25 liu, no ami entrega ona arte 2000 liu, ne'ebé toma ona ilegalmente ba ami-nia nasaun, hodi fó fila fali ba Peru, buat ne'ebé sira-nian. Illicitly back to Peru where it belongs. Produtu kulturál sira-ne'e simu durante serimónia ofisiál ida ne'ebé hala'o iha edifísiu Ministériu Negósiu Estranjeiru peruvianu iha tersa ne'e. Artefatu sira-ne'e hetan rekuperasaun tanba esforsu husi Diresaun Patrimóniu Kultura, Ministériu Negósiu Estranjeiru, Konsuladu peruvianu sira iha Denver, Nova Iorke no autoridade Estadus Unidus nian. Tuir governu Peru, iha tinan haat nia laran, mais ou menus artefatu arkeolójiku istóriku no dokumentáriu 2000 mak haruka fila ona. Ida-ne'e mak kronolojia programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai. Adeus.